আক্রমণ khaimani bondo khlaikha jobab kota choli nai. RRR Tipra Motha kormi ubono akromon khaimani bondo khlaikha jobab kota choli nai. Jobab kota cholikha. Biplab phan bwchakha. YTF long live. Bubagra long live. YTF long live. Bubagra ki. Bubagra ki. हम लोग तो इसे ओसी कल्याणपुर में बताया था, इसे एकदम जिस टाइम पे ऐसा हुआ था, मैं हो गया ना? हाँ, कल करेगा। वो तो अभी थाना पे है ना, इसलिए कंप्लेन नहीं करता। हम लोग का आदमी काम करेगा। Belai selengma sisa ghotona tini. Tipra Mothani cherairok, YTF ni cherairok ani nogo thangwi, Uttor Maharani kamini nogo thangwi, jebebe ani nogo thangwi akromon khaikha, mo belai selengma sisa ghotona. Tipra Motha chwng sob somoi sao, gundami sara kono bongni kok kwrwi. Tabukbo somoi tongo gundami khainani, gundami khainani yakarnani somoi tongo, gundami yakardi. Borok wngya khe norokno kono dino maaf khaiglak, itihas norokno maaf khaiglak. Tini selengma sisa ghotona ani nokgo jebebe akromon khaikha borok. Belai selengma sisa hai norok mwtwi khaiwi tongphai chao, biroto tongdi. Kintu ain ainni lama thanai, ain kebo bono phiyok glak. Bwskango chwngbo lama nongkhornai, moidano nongkhornai, ani logi joto leader rok tongo, ani logi joto leader rok phaijak, chwngbo mathe moidano nongkhornai. Kebono phano chwngbo yakarwi kok saglak. Norok santi sompriti bojai narwkdi, ain yago ta nadi, rajniti khainani odhikar jotoni tongo. Ang khna kaujak chirikhokha, Bikash no habriya, Bikash no o Uttor Maharani habriya, Bikash no Mongya kami habriya. Uttor Maharani kebono bapini sompoti ya, Mongya kami kebono bapini sompoti ya. O rajyo jotoni, jotoni odhikar tongo, jotoni khainani odhikar tongo, jotoni thanani odhikar tongo, khainani odhikar tongo. Joto politics khainani odhikar tongo. Jan jani odhikar, gonotontro odhikar, gonotontro desh, jotoni nogo tongo, rajtontro choliya tongo. Gonotontro desh, rajtontro hwnkhe je kaisa rajani je signal rimani choli, kintu ta gonotontro desh, tabuk jotoni odhikar tongo, jotono politics khainani odhikar tongo. Jotono sanai, santi sompriti narwkdi, kaham narwkdi, baichari mojbut khaidi, tei kaisa miya nukha. Kaisa borok saka je Tiprasa rokni thwi kwrwi da. Thuruksani nokno ei mwtwi khaidi, mwtwi khaidi. Tiprasa wansaya chwng santi sompriti mano. O rajyo jodi santi tongkha khe chini unnoti Tripura wngnai, sresto Tripura wngnai, chini Bharat borsho ni Pradhan Mantri ji sao je ek Tripura sresto Tripura khaina bagwi bo chwngno chubai tongo. Belai belai hambai.